Sanibonani, molweni namkela kwiSCTV ngesiXhosa. UNomfundo ke guys udicayide into yoba makahambe kwanjengaye wamxelela ke ezitumeni into yoba no, ndiyayazi uba awunditshati ngoku unditshata but ufuna uvisa ubuhlungu uphetheni ngam. Wabe sexelela noPhetheni ke into yoba hayi uyawuzithanda nini na okanye akazikhangele ubuyena ashiye le meko akuyo because le mpilo ayiphila pha ayiyo. So uPhetheni becaphuka ke into yoba kutheni esazozenza ngoku i-psychologist etshiphu phaa kuye, wathi makaphume ahambe emzini akhe. So Nomfundo besithi andilwi ke nami ndifuna ukuxelela nje woman to woman into yoba nawe khawuzifune. So ubethele nayo nonyana yakhe ke uNomfundo esitsho ke into yoba lo mntana uyazazi into yoba waba rude kumxolisi ngenxa into yoba zange abe ngolo hlobo because uyambona uba unina ebengahlalanga kakuhle kwanjengaye but ke kodwa ebezawuyenza because ungumntana kodwa uyabona uthi kaloku ndina-16 mama kodwa khona into endingayiboniyo eyenzekayo apha. So kuNomfundo ke uye wade wabuya emka ke ovusa ubona uba kumnandi wenzeni sithi uzawude afumane nekamera yokufaka iimpahla zakhe ezi-extra. Bekuvuywa ke ngaba kwaDlamini but abasebenzi bekungemnandanga kodwa uMavis yena ebesithi nje uNomfundo bezifake ngokwakhe kule nto bemsizela, uyayazi yonke le nto ebeyenza. So wemka kanjalo ke uNomfundo njengaye bekukubi ke kuye ngekho nto angayenza. Wabe uNomfundo emxelele ke into yoba vele ndiyayazi uba unditshata because of isizathu soba ufuna uvisa kabuhlungu unkosikazi wakho. So kwelinye icala ke guys uNomalanga ngulowo nyhani uphambana nyhani and uyimele into yoba yena ubemithi wafika kwanjengaye ephethe isiwasho ethi ufuna ukuhlanjwa enika uPhetheni. uPhetheni exakene nento ke ethi yena wayimithi ugcina yena mntu babeplena naye yonke le nto. Uyatsho into yoba Nomalanga wawungamithanga akho mntana, uthi omnye ndandimithi saphuma isisu ndidinga ukuhlanjwa because yonke le nto ndehlala njengangoku yile nto yoba zange ndihlanjwe. So uPhetheni bexakene nento kwabe esitsho ke uNomalanga kuye ucela amncede ke njengomzali. Kwelinye icala uSibongile guys ubuyiselwe esikolweni emveni kokuba eye wacupha ubusi ngokuncedwa ke nguZama babhaqe izinto kwikhompyutha kabusi, apho ke aye wamrekhoda ke usisi evuma into yoba vele wayeyiba i-information kaSibongile. So uyamisile ke esikolweni apho baye bathi ke makabuyele esikolweni. So uSibongile ke ubuyile ke esikolweni kodwa uthe esebhizi celebrate into yokubuyiselwa kwakhe esikolweni kwavele kwafika uNomalanga bengamazi noba ungene kanjani. Bembuza uba uzofuna nabe sithini uzofuna utata womntanakhe phaa. Uthe kusenjalo uSibongile saxakwe nayo leyo yabe seyikhala ifowuni wabe sesitshona uba yes ngukwenzo lofowuna nyhani yabe ngukwenzo efowunela uNomalanga wemka ke. So washiye uSibongile ecaphuka ke esithi njani uzawuya ke kukwenza ufuna uyova yonke le nto uba kanjani into yoba kanti ngoku sebeyafowunelana noNomalanga ngubani isidenge kuyo yonke le nto. Uyile ke endlini kaKwenzo apho afike khona uKwenzo ezihlalele nje esitsho into yoba yintoni into uyenzayo noNomalanga. UKwenzo no akho nto ayenzayo noNomalanga. uNomalanga umbonile uba udinga uncedo and akekho umntu ozomnceda ngaphandle kwakhe. And kuNomalanga ubonakele into yoba ke uhlala phaa kwaKwenzo njengokungamntu ke athi ufuna ukumnceda but ke ngoku ingxaki angamxelela uSibongile. Kude kwafika noDr Thile ke ocaba uzokumnceda. Uthi uNomalanga akanangxaki yena uyazazi uba wayemithi. Ukwenza uba ngatsho into yoba ndiyayazi into yoba ungamithanga nawe bazawukwenza kanjani uze uandastende uba ungamithanga and ungumntu apha ke onomsindo ke usisi. uSibongile ke uyawumxelela ukwenza into yoba kuzawufuneka ukhethe wena between mina noNomalanga because mna andizuyimela le nto yakho noNomalanga if uqhubeka noNomalanga wakho. But uKwenzo ke akazi naye uba makathini because uyabona uNomalanga udinga uncedo. Uye wamshiya eme kanjalo ke exakene nento ke uKwenzo because akazi uba makathini ke ngoku. Kwenzeni ke guys i-crush yakhe uPhilani iphinde yabuya emveni uba ibimkile ke imke ishiye iphe ichocolate uNeli because caba izithandela uNeli endaweni kaWenzeni. uWenzeni ke uyamthanda umfana. So xa sebuyile sebuyiswa nguPhetheni ke and ke ngoku uWenzeni besecela namaxolo koNeli ngoba ebekhe wabathuka ebabiza ngamahule ngomthathela indoda. So uthe esagqiba ucela uxolo kwabe kufika uPhetheni ehamba nayo uPhilani sithi kufuneka ebuyele kuye azomfundisa again. Akasafundi ke ngokuWenzeni uthi yena u-over kwinto edibanisene noPhilani, akasafundi noPhilani phakathi. Wabe sithi uPhetheni sekuzobhalwa exams and bebengqilene njengayo into yoba no umfana funeka ephinde wabuya kuwe azokufundisa futhi. So baye bafundisana ke guys ke uPhilani ke noWenzeni but kwacanda bayaxabana because uWenzeni ifocus ayikho. Uyinto edikiweyo ke until uPhilani athethe ngenye itopic edibanisene nothando ke
Hhayi ke waqala kwenzeni ke wakwazi ukuziveza ke ngoku izinto abefuna ukuzithetha kuPhilani. Philani ke besithi yes ngetopiki e-right ke nee-responses zakho zi-right yonke into masiyiqhube ngolu hlobo. So asiyazi ke guys izophelela phi ke into kaPhilani noWenzeni noMalanga noKwenzo asazi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.